Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Hakhanet nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Hakhanet nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Thonghnih kum 20 kum thimnak ah USDP party ralkap pengsen minung 88 le minister hlun 14 an i tel. Thonghnih kum 20 kum thimnak ah NLD nih teinak a hmuh nakhnga tiin minister hlun Salai Isaac Khen le Dr. Sasa tel in committee an ser. CNLD chairman Pu Ngai Sak, Pu Zo Zam le CNF CNA chairman Pu Zing Cung, Pu Thang Nai Ki hna tonbiaruahnak an ngei. December thla ni 31 tiang electric meiman units 150 free in pek a si lai. Ramchung um khualtlawnnak ngei lomi minung pathum sin ah COVID-19 zawtnak an hmuh. Yangon ramṭhen ah biaknak lei minung 30 tiang pumh khawhnak nawl ramṭhen cozah nih a onh. Tuchung thawng ka rak chim lai. Thonghnih kum 20 kum thimnak ah USDP party ralkap pengsen minung 88 le minister hlun 14 an i tel. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram party tling democracy thimnak ah USDP party in ralkap pengsen cangmi minung 88 le minister a rak ṭuan balmi minung 14 hna cu Hluttaw palai ah an i tel lai tiah USDP party chimphuannak nawlngeitu Dr. Nanda Hlamin nih thonghnih kum 20 August ni 18 i thawngfianhnak an tuah lio ah a chim. A liamcia kum 2015 thimnak lio ah USDP party in ralkap pengsen minung 90 an rak i tel i tutan thimnak zong ah ralkap pengsen minung 88 an i zuam ṭhan lai tiah kan theih. Atu ralkap pengsen minung 88 hna hi atu thimnak ruah ah pengsen a lami hna si loin 2010, 2015 lio tein pengsen a lami an si cang. Atu ralkap pengsen kan timi hna zong hi anmah duhnak le anmah thiamnak lawng si loin mizapi nih kan dirpiak ko tiah an halmi hna a si tiah Dr. Nanda Hlami nih a chim. Chin ramkulh USDP zong in Hluttaw palai an fehtermi hna chungin ralkap pengsen Pu Ngun Khar le Pu Bual Sailo an i tel lai tiah USDP Secretary Pu Cung Bik sin in kan theih. Laitlang chungah Falam peng le Hakha peng mehmun caah ralkap pengsen Pu Bual Sailo le Pu Ngun Khar an i tel lai. An pahnih in pengsen an laknak zong hi a caan a sau pah ngai cang. Cun kanmah party chungin tutan thimnak caah Hluttaw palai fehtermi hna zong hi a liamcia kum ah cozah lei hmuhtonnak a rak ngeimi zong an si. Cun mizapi sawmnak le duhpiaknak in a dir ṭhanmi an si tiah Pu Cung Bik nih The Hakha Post ah a chim. Myanmar ram huap USDP party in thonghnih kum 20 kum thimnak ah Hluttaw palai minung 1129 an i zuam lai. Cun tlangcung party pawl hmun ngei ve hna seh, ṭuanṭi hna usih ti duh ah Myanmar ram chung me hmun hmun 20 le hmun sarih ah an i zuam lai lo tiah thawng kan theih. Hluttaw palai minung 1129 chungah 2010 in 2015 kum tiang cozah rian a rak ṭuan cangmi minung 495 an i tel. Hluttaw palai hna chungah kum 25 in kum 40 kar hi minung 99, kum 41 in kum 60 tiang hi minung 662 le kum 61 cung hi minung 368 an i tel tiah theih a si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. Mask kan i ṭet dih in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Thonghnih kum 20 kum thimnak ah NLD nih teinak a hmuh nakhnga tiin Minister hlun Salai Isaac Khan le Dr. Sasa tal in committee an ser. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram party tling democracy thimnak ah NLD party nih teinak a hmuh nakhnga tiin Myanmar ram chung pengkip nih committee a ser i hi committee a sermi chungah Chin ramkulh caah CP Minister hlun Salai Isaac Khan le Dr. Sasa hna zong an i tel tiah thawng kan theih. Chin ramkulh ah teinak an hmuh nakhnga committee an sermi ah Minister hlun Salai Isaac Khen hi Chin ramkulh huap hruaitu a si. Hi committee chungah chungtel Dr. Sasa tal in minung pahra an um tiah theih a si. Atu bantuk in committee an sermi kong he pehtlai in Chin ramkulh NLD chairman le atu lio Hluttaw Speaker Pu Za Bawi nih atu bantuk in committee sermi hi cunglei nih fialmi a si. Cunglei nih pengkhat ah minung pakhat cio cazin an kan lak i kan kuat hna. Kan kuatmi hna chungah anmah nih an zoh i a ṭha an timi paoh chungtel le committee lutlai ah an thim hna tiah The Hakha Post ah a chim. Thonghnih kum 20 August ni 17 ah hi committee an sermi cu Chin ramkulh NLD nih mizapi sin ah langhternak a tuah i hruaitu lubik ah Salai Isaac Khen, chungtel ah Pu Bu Phuai, Pu Mana Thang, Pu Thang Bu, Pu Siang Zel, Salai Jacob Thang, Salai Ṭhet Nai, Pu Suan Za Nam, Pu Lian Lam Mang le Dr. Sasa an si. Thonghnih kum 20 Myanmar ram party tling democracy thimnak ah ramkhel party 97 an i zuam lai i party 97 chungah Chin ramkulh chung in ramkhel party 13 an i zuam lai. Cun independent lawng in aa zuam ding hi Chin ramkulh chungah minung 17 an si tiah kan theih. CNLD Chairman Pu Ngai Sak, Pu Zo Zam le CNF CNA Chairman Pu Zing Cung, Pu Thang Nai Ki hna tonbiaruahnak an ngei. November thla ni riat ah tuah dingmi rampi thimnak ah Chinmi hna sinah hmunhma a vun la ngaimi CNLD party lutlai a ṭuan liomi Pu Ngai Sak, Pu Zo Zam le CNF CNA Chairman Pu Zing Cung, Pu Thang Nai Ki hna cu Naypyidaw ah hmaiton biaruahnak an ngei tiah CNLD Chairman Pu Ngai Sak sin in thawng kan theih. Pu Ngai Sak nih CNF CNA le atu kanmah party a simi CNLD hi a policy le tleihtleng aa khatmi kan si. Kan policy aa khatmi kan si caah thimnak caan zongah siseh, thimnak a dih hnu zongah zeitindah miphun caah kan dir lai i miphun kan ser lai timi a bik in kan i ruah. A liamcia caan zeimawzat zongah khan CNF CNA he biaruahnak kan rak ngei bal cang tiah The Hakha Post ah a chim. Cun Palawa lei kong he pehtlai in zeitindah ramdaihnak kan co ve lai i kan ram hi zeitindah kan ven cio lai timi ruahnak i cheuhnak le i peknak zong kan i ruat chih tiah Pu Ngai Sak nih a chim chap. CNLD party lei in a liamcia kum 2020 July thla 31 zong ah khan tlangcung party a simi Kachin, Kaya, Karen le Mun party hna he tutan thimnak caah zeitindah kan cawlcang ṭi hna lai i kan ṭan hna lai timi kong zong hmaiton biaruahnak an rak ngei bal cang tiah kan theih. Tainak a si. December ni 31 tiang electric meiman unit 150 free in pek a si lai. COVID-19 zawtnak a um chung mizapi harnak an ton nakhnga lo tiah thonghnih kum 20 December ni 31 tiang Myanmar ram chung dihlak electric meiman unit 150 cu man pek hau lo free in pek a si lai tiah kan theih. Hi electric meiman unit 150 free in pek ding kong hi Pyithawngsu Electric Zung nih thonghnih kum 20 August ni 18 ah thawngthanhnak a tuah. Cathanh chungah aa telmi cu ramkomh huap COVID-19 runven kham le zohkhenhnak committee nih COVID-19 zawtnak hi a dih rih lo caah mizapi sin ah theihternak, nawlchuahmi le fimchimhnak hna cu ni caan a sauter. Cucaah electric zung nih COVID-19 zawtnak runvennak ni caan chung July nikhat in ni 15 chung cu meiman unit 75 free in pek a rak si. Cun July ni 16 in July ni 31 tiang meiman unit 150 free in pek ṭhiamṭhiam a si lai. COVID-19 zawtnak ruangah mizapi chawlehthalnak le thinlung leikap harnak an ton caah August nikhat in December ni 31 tiang electric meiman unit 150 free in pek a si ṭhan lai tiah Pyithawngsuh cozah nih an thanh. Electric meiman unit pakhat in unit 150 karlak mei a hmangmi cu meiman pek a hau lo i unit 150 cung a hmangmi cu unit 150 meiman pek a hauh lo caah 11,550 free a si lai. Inn ah hmanmi meiman free in pek a simi le ramchung zatlang phu dah ti lo cu a hlan bantuk in meiman pek an si ko lai tiah kan theih. Ramchung um khualtlawnnak ngei lomi minung pathum sinah COVID-19 zawtnak an hmuh. August ni 19 zinglei suimilam 8 tiangah minung 943 an thi an check hna i ramchung um khualtlawnnak ngei lomi minung pathum sinah COVID-19 zawtnak hmuh ṭhan a si. An pathum in Rakhine ramkulh Sittwe khuami lawngte an si. Kum 20 le kum thum pakhat, kum 50 pakhat le kum 40 le kum nga pakhat an dihlak in nu lawngte an si. COVID-19 zawtnak a ngeimi he i pehtlaihnak um lo lengah ramleng an chuahnak zong a um lo. Kum 50 le kum 40 le kum nga nu pahnih hna hi Sittwe khua ah quarantine chiahmi an si. Mino kum 20 le kum thum nu pakhat hi cu lunghrin in thi chekmi a si. An pathum ning in Rakhine ramkulh Sittwe sii-inn ah thlop an si lai. August ni 19 zing suimilam 8 tiang ah Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi dihlak 379, a thimi minung paruk le a dam ṭhanmi minung 331 an si cang. COVID-19 zawtnak a ngei lai tiah zohchungmi le lunghrinhmi minung 7085 an um tiah ngandamnak le zaanglek zung minister nih a thanh. Ramchung thawng ka rak chim lai. Yangkung ramṭhen ah biaknak lei minung 30 tiang pumhkhawhnak nawl ramṭhen cozah nih a onh. Yangkung ramṭhen ah biaknak lei minung 30 tiang pumhkhawhnak nawl cu Yangkung ramṭhen cozah nih August ni 18 ah cathanh a chuah i zulhphung zong a serpiak hna. Hi pumhkhawhnak nawl a chuahmi kong ah MECA nih MECA chungtel paoh sinah cathanh an chuah ve. Cathanh an chuahmi chungah thonghnih kum 20 August ni 16 thawk in biakinn ah thlakhat ah vuili minung 30nak tam lo in pumh khawh a si cang. Biakinn ah i pumh tikah ngandamnak le zaanglek zung nih zulhphung a ser bantuk in zulh ding. A zul lomi bu cu pumhter lo ding. Yangkung ramṭhen COVID-19 zawtnak i runvennak committee nih zulhphung a ser bantuk in zulh ding. Mah le ramkulh ramṭhen cio i biaknak lei zung nih zulhphung a ser ning in zulh cio ding MECA nih cathanh a chuah. Yangkung ramṭhen cozah nih biaknak lei Yangkung ramṭhen cozah nih biaknak lei pumhkhawmh a onh ṭhannak cathanh ah an ṭialmi cu biaknak inn pumhkhawmhnak tuah hlan ah zulh ding phun riat, biaknak lei hruaitu hna nih zulh dingmi phun hra le aa pummi hna nih zulh dingmi phun nga aa tel. Hi kong he pehtlai in Myanmar Christian Council Secretary Rev. Chip Myo nih ramṭhen cozah nih zulhphung a chuahmi siseh, ngandamnak le zaanglek zung nih a chuahmi siseh, zulh khawh kan i zuam lai. Khrihfabu minung 100 leng a simi cu vuithum hrawng in pumhnak tuah ding ti bantuk le a hlan i pumh caan suimilam 2 hrawng a rau tawnmi kha suimilam pakhat chungah i pumh ding ti bantuk zong ruahnak kan pek hna. Pumhnak ah a tak linmi ti bantuk an um sual ahcun khaan dang te ah chiah ding ti bantuk zong Khrihfabu kip ah kan thanh hna tiah a chim. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni Hluan Sung ka si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding.